nkhani for YouTube channel here. Nkhani Yomvesa chisoni ya Martha Chizuma. Osaka asakidwa. Likulu la apolisi mdziko muno linamanga mkulu wa nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB Martha Chizuma. Iwowa anamangidwa mamawa wapa 6 December nthawi ya 4 koloko ku nyumba kwawo. Malipoti akuwonetsa kuti mamawawu ku nyumba kwawo kunapita chinamtindi cha apolisi okwana 52 omwe anawapeza Iwowa akugona. Atawazunsa mayiwa anawuzidwa kuti ali ndi chilolezo cha bwalo la milandu kuti akuyenera kumangidwa, ndipo Chizuma anapempha apolisi kuti awalole avale kaye bwinobwino. Apa apolisi aja anawalesa Chizuma ndipo anawatenga ali ndi zovala zapogona zija mchingerezi zamatchedwa kuti pyjamas. Atafunsidwa, mkulu wofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno Peter Kalaya anati sayankhula kalikonse pakadali pano popeza kufufuzabe zifukwa zomwe mayiwa awamangira. Ndipo mkuluyu anapitiriza kunena kuti akakhala ndi zoona zake pa nkhani ayankhula ku mtundu wa Malawi. Komatu loya wamkulu wa ACB Martha Chizuma anasimikizira atolankhani pasikuli kunena kuti Martha Chizuma anamangidwa kamba ka audio yomwe inatuluka mwezi wa Januwale mchaka cha 2022 momwe Iwowa amayankhula za momwe akugwirira ntchito ku nthambi yothana ndi katangale ndi ziphuphu mdziko muno ya ACB. Pa nthawiyo munthu wina yemwe amangodziwika ndi dzina lakuti Frison Mphombo anakasumira mayiwa ku bwalo la magistrate mu mzinda wa Mzuzu kuti bwalolo lizenge mlandu mayiwa ponena kuti anaphwanya malumbiro awo. Magistrate Godfrey Nyilenda analamula nthambi ya polisi mdziko muno pamodzi ndi office ya mkulu woyimira boma pa milandu ya Director of Public Prosecution DPP kunena kuti ipeze milandu yoti izenge Martha Chizuma kamba kakuti anawulula ku munthu zomwe samayenera kuwulula zokhuza mmene kafukufuku wawo wa Satar amayendera. Zitetere mbali ya Martha Chizuma inakamang'ala ku bwalo la milandu la Likulu komwe bwalolo linalamula kuti chigamulocho sichoyenera, ndipo analesa apolisi mdziko muno pamodzi ndi office ya DPP kuyamba zofufuza mayiwa. Martha Chizuma anasungidwa ku chitokosi cha apolisi cha kunapita mboma la Mchinji komwe anawatengera. Iwowa anapitisidwa kunapititeko cha kumamawa kwambiri pamene anaperekezedwa ndi apolisi ambiri aja otchedwa Police Mobile Force PMF. Chinthu china chomwe chimadabwitsa kwambiri pasikuli apolisiwa omwe ndi ambiri wambiri anasika msewu wopita ku polisiko popanga roadblock. Tikatengera kumbali ya apolisi pa nthawiyo chomwe anawamangira Chizuma sichimadziwika, koma loya wawo ndiye amanenesa kuti ndi nkhani ya audio yomwe inachitika kumayambiriro kwa chaka chino. Kumangidwa kwawo kukudza pamene pakatipa akhala akumanga nduna zambiri za boma la mgwirizano wa tonse pamodzi ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima powaganizira kuti akhala akuchita zakatangale wananu mdziko muno. Pali chiyembekezo chakuti posachedwapa Martha Chizuma anali atakonzeka kumanganso nduna zina za mbumali makamaka zochoka ku chipani cha Malawi Congress Party MCP. Atolankhani ena omwe anapeza mwayi woyankhula ndi Martha Chizuma kunapita police komwe anawatengera atawamanga Iwowa kumbanda kucha kwa pa 6 December. Mukuyankhula kwawo mayiwa akuti akudziwa chomwe chikuchitika komanso akudziwa chifukwa chomwe akuwamangira panopa pomwe alikalekeleke kufufuza katangale mu boma lilipoli. Iwowa anapitirira kunena kuti izizi ndizochita kupanga kuti afokese, ndipo mmalo mwakuti apolisi omwe akuwamangawa zilimbana ndi kuthetsa katangale mdziko muno akuchita zinthu zobwirira mbuyo. Iwowa anapititsidwa kunapita polisiku wopanda nsapato zakuphazi kwawo komanso atavala pijama popeza apolisiwa
anawakaniza kuti asavale. Pali mphekesera zina zomwe zikusonyeza kuti ku mamawa wa pa 6 December amayi Chizuma amayenera kukumana ndi mtsogoleri wa dziko lino a President Lazarus Chakwera ku nyumba ya chifumu ya Kamuzu Palace. Anthu ambiri mdziko muno umaonesa mkwiyo wawo kudzera pa Facebook akunena kuti Martha Chizuma amangidwa kamba kakuti wagwirira kale ntchito yomanga Saulos Chilima ndipo sakufuna kuti nduna zachipani cha MCP zimangidwenso, pamene ina akuti apa amafuna ayambe kuwamanga akuluakulu aku MCP ko. Wachinyamata wina Emmanuel Mwenyongo ndipo amadziwika ndi dzina lakuti Nyongo wa Nyongo, yemwe ndi membala wamphamvu wachipani cha MCP, analemba kudzera pa tsamba lake la Facebook mokhumudwa kwambiri zomwe achita apolisi pomanga mkulu wa nthambi ya ACBs. Nyongo akudabwa kuti ndi chifukwa chani apolisi asankha kuwamanga mayiwa mamawa cham'ma 4 koloko kusanachi malo mwakuti akanango wayitana kuti akaonekere ku area 30. Iyeyo anati anamvesera kuti Martha Chizuma atulutsidwa mamawa omwewo. Nduna za mdziko ndi apolisi a Jane Muona Sendeza pamodzi ndi mtsogoleri wa dziko sanawuzidwe kanthu pakumangidwa kwa munthu wamkulu chotere. Zimayenera awuzidwe. Pali akuluakulu ena akuchipani omwe sakupuma bwino kamba ka utambwali wawo ndipo akuopa kumangidwa kotero akungofuna amumange Martha Chizuma kuti akamawamanga zisaphule kanthu. Iyeyo anawonjezeranso kunena kuti zikatere ndiye kuti mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino akhoza kusiya, popeza akuona kuti boma lino sili kuchimika pa nkhani yothana ndi katangale. Iyeyo anamaliza ndi kupempha anthu mdziko muno kuti asalole Azunith Sata kumawauza zochita pogwiritsa ntchito ndalama zomwe waba kuchoka kwathu konkuno. Pamene nthawi imakwana 11 minutes past 10 mamawa wa sikuli, apolisi mdziko muno anatulusa Martha Chizuma pa belo ya apolisi. Zithunzi zomwe tinaona kuchoka ku polisi yana Mitete zikuonesa Martha Chizuma akukalowa mu galimoto ya mtundu wa Toyota Hilux atavala pijama komanso nsapato zomwe zikuoneka kuti achita kubwerekedwa ku polisi komweko, popeza Iwowa anatengedwa kwawo opanda nsapato iliyonse kuphazi kwawo. Gulu la mabungwe othana ndi katangale mdziko muno la National Anti-Corruption Alliance lalusa chikalata chomwe chikuti ndi wokhumudwa kwambiri ndi kumangidwa kwa wamkulu wa nthambi ya ACB yemwe akuti ntchito yake imaoneka. Chikalatachi chomwe anachisayinira ndi mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Moses Mkandawire chapempha mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kuti akwanise malonjezano awo onena kuti adzathana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno. Nako ku nyumba ya malamulo phungu wa ndela lapakati mboma la Tcholo a Ben Pili anafunsa nduna zachilungamo mdziko muno a Titus Mvalo kunena kuti alongosole bwino chifukwa chomwe Martha Chizuma awamangira. Komatu ndunayi iye adabwisa phungu mnyumbayi ponena kuti simadziwa chilichonse kuti Martha Chizuma amangidwa, ndipo naye achita kumva mamawawu kudzera mmasamba a mchezo. Apa Ben Pili anauza Mvalo kuti boma lawo silidziwa ntchito ndipo silikudziwa chomwe likuchita. Phungu wa ndela la kummawa mboma la Lumpi akamlepo Kaluwa ananena kuti Amvalo akunama ndipo amaziwa zonsezi. Alilian Patelo mtsogoleri wa chipani cha UDF akuti nawo ndi wodabwa kuti boma lamanga Chizuma mamawa kusanache, ndipo asimikiza kuti aphungu a Chizimayi achita zionesero. Naye phungu wa ndela la kummawa kwa boma la Machinga a Esther Jolobala auza Titus Mvalo kuti atule pansi udindo wawo popeza akugona pa mchito. Iyeyo wayankhula izi kamba kakuti Amvalo ananena mnyumbayi kunena kuti
samadziwa kuti Martha Chizuma amangidwa. Aphungu achizimayi nyumbayi anayamba kuyimba nyimbo zotamanda Martha Chizuma ndipo zokambirana zinayimisidwa kuti mbali ya boma inene mvemvemve wachomwe awamangira Iwowa Martha Chizuma. Phungu wandela la kumpoto kwa boma la Mzimba Yeremia Chihana anapempha kuti nyumbayi yambe yayima kuti nawo aphungu atsatire kumangidwa kwa Martha Chizuma. Malipoti ena akuwonetsa kuti aphungu onse achipani cha UTM achosedwa pa gulu la boma la pa WhatsApp lomwe amauzana nkhani zosiyanasiyana. Titaona chilolezo chakubwalo chowamangira Martha Chizuma chomwe chimatchedwa kuti warrant of arrest, chomwe chimalangiza apolisi onse mdziko muno kunena kuti amange mkuluyu paliponse pomwe angamupeze. Chilolezochi chimati mlandu wawo ndikamba kakuti anayankhula zomwe ndizokondera ndipo zikhoza kupangisa anthu kukwiya ndi munthu wina pa nkhani zakatangale zomwe ndizosusana ndi section 131 gawo 1 ya penal code. Apatu nkhani ndi yomwe ija ya audio ija yomwe amanena za azon satar pamodzi ndi mnyamata wawo Ashok Neya. Nalo likulu la apolisi latulutsa chikalata chomwe chikunena zifukwa zomwe awamangira Martha Chizuma. Chikalatachi chomwe anachisayinira ndi Peter Kalaya womwe ndi mneneri wake chikuti Martha Chizuma amangidwa kamba kadandaulo lomwe anapereka mkulu woyimira boma pa milandu Steve Kayuni amene anati anakhuzidwa kwambiri ndi zomwe Achizuma anayankhula mu audio ija. Kalatayi ikupitilira kunena kuti Judge Annabel Ntalimanja mwezi wa Septemba mchaka cha 2022 anagamula kuti aliyense yemwe akuona kuti aphinjika ndi zomwe Achizuma anayankhula zija akhoza kukasuma ndipo ichi ndi chifukwa chake Steve Kayuni akasuma. Madzulo asikuli mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anali ndi mkumano wazizizi ndi akazembe ochoka ku mayiko a azungu. Malipoti akuwonetsa kuti akazembewa ndi okhumudwa kwambiri ndi kumangidwa kwa Martha Chizuma ndipo akufuna asiye kuthandiza dziko lino mu njira iliyonse. Apa boma kudzera mwa mneneri wawo Gospel Kazako omwenso ndi nduna ya zamuthenga akuti ngati boma ndi okhumudwa kwambiri popeza nthambi ya polisi sinawadziwitse kuti awamanga mayiwa. Iwowa akutinso ndi okhumudwa ndi momwe nthambi yafalisira uthenga wake mochedwa pokhoza kuwamangaku. Kuti boma lichita kafukufuku kuti omwe apangisa kuti Martha Chizuma amangidwe ndi awo omwe akufuna kupangisa ntchito yothana ndi katangale mdziko muno kubwerera mbuyo. Izi akuti ndizosusana ndi mfundo za mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera.